Dóre, ei, ki de? Ó bái, no buzó de na tui. Ó bái. Hei, haramzada. Yián no lari, cóur giya duan fori dibo mobile. Dóra, ya, hei haramzada, hei, hei, biki re. Ó, camera nule nure no matiyo háli. Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibá Arkani Jabera. Há? Ói, gom hotá hoidde. Ó mar, aide aró Arkan ki hoibo de? Toi giya ki kene de masha tuáñr channel or mazé hon ham kala no mazé ki óiye de somosya? Ó bái, dukkór hotá no hois. In hoile bout dure, bout hosto gori channel tulilam. Tuli baade monetize faibar otto mazé hoódde request content mazé aiyóre ekbar añár channel ekbar back. Yar boi de ki diri? Te tui, ya, noka mator fusar óiye na tu? Ó bái, tui noka mator arekbar. Tui no mati to hedde tolla no mati diri. Ta, illa. No hoic na hora tolla no hoi diri. Endilla hoi de no. Ya, eçe dóci ke diya hor di. Eçe na, tui ar no mati to, no mati ki diri to añí. Ar tui ar hoi de. Ar no mati ki to hoi de. Tui ar hoi de. Ar hoi de no mati, añí no mati ki. Ar goi ful goi bera.